chun, chi masa ngai jing ta. Lom in leng in lang, leiset hin ngai ta hi o. Ka channun si lungmit in ka hin galdot e vo. Phat khat teng le o, sing sung kima i len khom di. 28 February 2025 a phat pum ni ahin, kin thempu a ipanpi diu chu Pastor Seiginmang ahin, Pastor CFC ahin. Phat vop ding hi kei kahin, phat pat taona hi Pa Tongmang, Vice Chairman CFC ahin. Limna thusei hi Pa Khailam Simon hung hintin, lhansong honna kin thempu hintin, vahchoi lai hi nungah Vahboi Lhingkhongsai hung hintin. Aman vahchoi lai sah chai teng hi program ana kitat hi ong le, insung chanu ten phat hung aman diu hintin. Pahpina hung hintin. Chuteng le pute phat ahin lo ding hi, ni ong in khat hi Pu Tongkholen Bohlui hung hintin. Pu Sungin hung hintin, ban le insung mite phat hung hintin. Kipa thuseina hi insung bepa hung hitin, phat khana le chadon taona hi Pa Jammang Chairman, CFC hung hi ding ahi e. Aumtalou pa Thongsei hinkho thusim lah chom. Aumtalou pa Thongsei Haokip hi aumtalou pa Pu Houkhai le Pi Tinkhonem chate lah a aneo pen ahi. 1944 kum September lha in Laimalai kho a ana peng in ahi. Ama hi Pu Simthong Minlou ahi. Kum 1965 March lha in angaitah Pi Tinkim, Pu Thangkholen Haokip le Pi Domning Haokip chu nuchang khat toh ana kicheng in, Pathen goupeh chapa li le chanu nga ana nei in hon in ahi. Aminlou mi get ahin, amaho chu Late Seiminthang son of Late Thonggin, Seikhotinthang son of Late Khaihao, Late Seilenmang son of Late Henlet, Seikhogin son of Khaithang, Seiminlen son of Hemsei, Alex Seigollen son of Late Thangboi, Benjamin Seimonlal son of Kamboi, Seiboichon son of Khaimang ahiuve. Social a kimanchahna ho. 1972 to 1975 sungin Henglep Kendra Congress Secretary in ana pangin ahi. 1969 to 1971 sungin VVF a ana pangin, Bishnupur camp a pat in Teijang camp a ahung kichonlut in ahi. 1974 kumin Khosabung AC a, Assembly Constituency a Congress ticket in MDC ana tet in ahi. 1977 kumin State Councillor Henglep Assembly Constituency a Janata Party in ana pangin, ama lamkaina in M Koireng chu President ana tundoh in ahi. 1979 kumin anivei channa in MDC Independence ticket in Khosabung Assembly Constituency a ana tet kit in vote 16 bouvin akaipa ana phalel in ahi. 1969 to 1979 kum 10 sungin LPO Secretary ana po in ahi. Chingphei KCA Church a houbung Secretary term ni ana pangin, chule Women Department Chairman in jong kum phabep ana pang in ahi. Ama hi thutan vaihom them tah, kichep bolseh lama jong kumkal songse hat tah le football, volleyball them tah jong ahi. Vangset umtah in Naga gal jeh in 1995 kumin Chingphei a pat Lhangnim a ahung kichonlut lhon. 97 in Lhangnim a pat in Tuibong District Headquarter ahung chenglut kit in ahi. Adammo 1991 a akisuhkhahna a kon tetanus ahung kai in, Pathen hatna jal in ahung damdoh in, hinlah atahsa lhahsam jeh in TB ahin nei kit in, jenthei chan akijen vangin 1st February 2002 Friday, 11 PM in anatna a kon in damdoh jou talouvin leiset hinkho ana beitan. 2nd February 2002 Saturday nikho in Reverend Thangjakap kin thempu hina in vui in ahitan ahi. Aumtalou pa Thangboi Haokip hinkho thusim lah chom. Aumtalou pa Thangboi Haokip hi, aumtalou Pu Thongsei Haokip le Pi Tinkim Haokip chapa ani channa ahin, apalen Simthang Minlou ahi. 1981 a pat in Chingphei kho a school ahung kai pan in, class 3 to 9 chan Rostad Memorial High School, school a ahung kai in ahi. 1998 kumin CTS Tolbung a konin class 10 ana pass in, 2000 kumin Bethany Christian College a konin class 12 ana chai in ahi. Thangboi hi aneo lai pat in houlam ana khohsah in, Pathen vahchoi lasah ho ana thanom in, chutoh kilhon chun tonic solfa jong intermediate chan ana chai in ahi. Chule Lhangjol camp a ana panna a konin huhhingna ana kimu in ahi. Ama mihina hi mi lungtheng tah, mi hungphal, mi lunglen, kamthem le mi kineosah tah ahi. Ama penpi pasal li le numei nga anei in ahi. Amaho chu Khaimang Haokip, husband of Jamie, Vahneo, woman of Nehlun, wife of Nehlun, ama le Thangboi, husband of Ningboi, Kamboi, husband of Kimi, Hatneo, wife of Henkho, Hoineilhing, wife of Kigin, L Khaiminlun, aneo laiya thita ama hi, Boisi, wife of Jangkholen, Moite, wife of Khansei ahiuve. 1999 in angaitah Ningkhonei, Ningboi toh ana kicheng lhonin, chanu khat le chapa khat ana nei lhonin, amani chu Lydia Kimneilhing le Alex Seigolin ahi lhon e. Chule amin lou khat aumin, ama chu Lalgunsem, son of Jangkholen in Boise ahi. Adamsung phat chomcha hijongle nam ngailutna jalin, nivei thumvei jail alut in sepai khut gu ana ne in, chule miho khut a thina ding dinmun thumvei livei a Pathen in ana huhdoh in ahi. Hijongle pel theilou thina ahi jeh in nam ngailutna jalin 28 February 2004 nikho chun angaitah aji achate ni, anu apa insung mi le aloi agol cheng dalhan eina mollim san tauve. 1st March 2004 nikho chun Pastor Thangthinlun in vuina ana nei tan ahi. Hicheng chu athusim iga simdoh thei uvin tin. Phat pat taona mang dingin Pa Tongmang, Vice Chairman CFC, ama aphat mun lo dingin kahin kou nahi. Pathen koma phat nau jouse vopsahna taona mang kate. Ngailutna dimset Pau Pathen, tuni nikho program insung mite le houbung lamkai ho nagon u, kangaitah u, kapa u le kanaopa u lhansong honna kin gon bultan thei dinga phat pha neipeh jal uvin, kakipah uvin, namin loupi thangvah in koma kipa thu kasei uve. Tuni program phat chomcha kanei sung uva eisuboi thei u thil jat chom chom ho toh nangin neichom khan uvin lang, hilai kin loupi tah hin mang ding kin thempu ahin, insung mite ahin, pute ahin, chulai muna hung kimangcha ding jouse nangin aphat mun cheh a nei umpi uva, kipah tah a hiche kangailut tah u, kapa u le kanaopa u songdohna kin gon hi kachai thei kahseuvin, akikhom ho jouse hi Pakai Lhagao Theng in nei umpi uva, ka program u hi apatna kipat a achai chan gei nei umpi diu ngaicha in, kaphat jouse u hi nalungsetna khut thenga hin lhangdoh pumin, eihuhhingpu ka Pakai Jesu mina nahenga kahung tao ahi. Amen. Taona lungmon umtah, Pa Tongmang, Vice Chairman, Christian Fellowship Church a pat in ina nei tauvin, tuhin limna thusei Pa Khailam Simon ama phat kahin pe tauvin. Boina hahsatna leiset chung hijongle, tuni nikho a hitabang kin gon ho mang thei dinga phat pha eipeh uva, Pau Pathen thangvahna kahin pen. Kipa nikho le lolhin nikho hi hijongle kipa um iti mai utin. Tilai thinglhang gamchen lai le tilai khang chun toh phat aumin, kichol phat aumin. Tuin akhang le aphat in apoh ham. Tohgun jong kinei lou, on nikho jong kinei lou in aumin. Ahinla tunin kakipana tah khat chu, naiya gamla a u le nao, pi le pu, gol le pai tamtah in ngailutna lentah neiya, aphat man tamtah hin dalha a, tuni hilai kin gon a pang dinga kalsong ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Chuchunga chun kin gon a dinga min chung kin thempu ahin, phat bok ho ahin, taona mang ding ahin, nang lasa ding ahin lang. Chule, tunia kin kimang ding hi mi ni ahin, pute hi ni ding ahin. Chuba jong hin pute, custom neite hin, pute pang louvin thil ima hi lolhinna bol theina umlou ahi jin, pute ni jong akiminpha dungjuiyin, ngailutna lentah neiyin hung kalsong cheh hon in le amani chunga kipa thu seiyuvin. Tunin phat chomcha kimang khom dinga hung ho jouse, phat man tamtah nahin pehdoh uva nahung kalson nauva, inneite in imacha pe thei ding le imacha kipa thilha bolpeh thei kanei pouvin, nabonchauvin chunguva Pathen in nachan cheh uva phattheina boh tauvin. Hichan chu seitang kasei. Phat aban na chal utin, lhansong honna hi kin thempu phat hung intin, ama phat la dingin kahin tem ahi. Phat pha damna man tamtah eipeu masapen in Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chuteng le tuni aum talou Pa Thongsei Haokip le Pa Thangkhotinlal hetchingna dinga lhansong do nakin gona, sah le lhanga, sopi u le nao, nu le pa te ho, king le kang a ho jouse, houbung pastor hina in kangailut nau le kalen nau salam kahin pen ahi. Tuni kin gona hin, insung mite hon, amaho insung langa kona apu dol u, apa dol u, chuteng le auna tang akou thei u tampi um intin, hijongle ngailutna jal a, amun houbung pastor hina hin deisah jiuvin, insung mite chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Thu tampi ana sei pou hitin, Pathen thu mun khat isim doh u le, lhansong honna inei u le, Pathen henga taona kahin man le, chuchu keima phat hung hi pei ngal intin. Leiset a hin mihem hi thi dan hi akibang poi. Lam chom lam chom in mi hi athi in. Abang gari accident a dammo lou hela tosetna thi jong aum in. Abang hi dammo veiset jeh a insung mite hon ajen ajen uva damdoh jou talouva ana thi jong aum in. Hiti chun abang hi tuiya khilutna thi jong aum in. Chuteng le, ningkum kum masa pat in gal in nei uvin. Gal a thi jong isopi ho mi tampi ahung um in. Hiti hin thi dan hi lam chom lam chom in mihem hinkho hi ana bei in. Thi dan hi akibang soh kei pon ahi. Tunin Pa Thongsei thi dan jong ivet na hile, athusim program a hung kisun a chun, ama hi tahsa damlouna jeh a hung thi ahi ti chu imu uvin ahi. Chuteng le, Pa Thangkhotinlal hi ivet na hile, nam natong ana hi in, nam na atohna a, leiset hinkho ana bei ahi. Nampi a dinga ahinkho ana phal ahi ti hi muthei jin aum in ahi. Nam natoh kiti hi natoh tampi um jongle, nam natoh a hung kipedoh ho hinkho hi ivet na hile, damlai sunga hi amaho hi jabol ding le ngailut dinga lomtah ahi ti jong hi tunin iseidoh nom uvin ahi. Ajeh chu nam natong a hinkho hin mang khat kiti hi aji acha ding seh, a insung mi amakho ding seh agel hilouvin, ahin hephalou hel mi ijat ham khat nam na atohna hi nam mi ho jouse ngailutna jal a natong ahiuvin ahi. Hiche jeh a chu go juh jongle, dai akai jongle, kelthona lhah jongle, hitobanga hung kipedoh ho chun ngailutna jal a chu hahsatna ho jong ajo jou thei ahi. Pa Thangkhotinlal hinkho thusim ivet na hile, sepai a kona mol ana thoh a, gimna tamtah ana to ahi. Jail jong ana lut ahi. Hiche hinkho ho hi ivet na hile, nam angailut jeh a lutna hi, nam angailut jeh a gentheina ho hi ato ahi nahi. Nam natong ho hinkho mandan ivet na hile, aji acha aboipi ding tampi aum vanga, khatvei le angailou banga, ahile vei le angailu lou banga um uva, nam na hi, nam khankho ding, ahephalou hel ho le ahung peng nailou ho khankho ding gelna jeh a hi nam natong ana hiuvin ahi. Hiche nam natong ho chun hahsatna boina ho seh ahipon, hinkho phalna alhah a jongle, hinkho phal ngapcha a pang ahiuvin ahi. Tunia Pa Thangkhotinlal hinkho thusim ivet na hile, gentheina hahsatna ho atona bana hin, nampi a dinga hinkho phal angai jongle phal ngam dinga aum toh kilhon a, ahinkho jeng jong nampi ngailutna a ana phal ahi nahi. Athusim ivetna, ahinkho, a insung umdon u ivetna ahile, lainat umtah ahin, pohnat umtah ahi, nam ngailutna jal a hinkho ana bei hi, insung miten jong geldoh jing uvin tin, alaidim u dap jing intin, chuteng le damlouva ana thi apau hinkho agel uva jongle, tuni chana hi angailut nau le a-it nau hi manglou ahi ti hi mudoh thei jing aumin ahi. Ingailut tah khat ahung thi kiti hi thil bai hilou ahi. Chuteng le haimil hahsa hi ahi. 2002 in Pa Thongsei ana thi in, hiche lai ahinkho dinmun diu chu ivetna hile, doctor phatah tah jong ana um jou pontin, jendam jou hitalouva ana thi nung ahi. Aji jong ajalkhun a achangseh in ana mu intin, achanga ana mu khalou beh nu jong achanga hung mu ding, achate sese jong jan le hung khah loseh ule, keiho hi pabei kahi tauve ti chu achaten jong asuhmil lou diu. Jan ijat ham khat hi imu thei louva ana um tei diu ginchat aumin ahi. Chuteng le insung mipa ana um talou, minu in meithai hinkho ahin man pan a, chate tamtah in chaga hinkho ahin to a, akineppi pen u insunga mipa pupau ahung thi jou, kum 2 jong lhing nailouva Pa Thangkhotinlal in ahin dalhah kit u hi. Hiche lai hinkho ding dinmun ho chu ingaitopi ahile, anom ding lai jong geldoh thei jin aumpon ahi. Akihei u le khat ageldoh diu, a imut u jong le khat ageldoh diu, ahinkho diu chu ana hahsa mama dingin kana ginchan ahi. Kum 2025 ahung gei tai. Kum ijat ham khat ahung che tai. Ahivangin, tunia Pa Thongsei le Pa Thangkhotinlal lhansong hung kido hin, ipi avetsah ham iti ahile, insung mite hin apa teniu, asopi teniu hi asumil pouve ti hi atahlangin ahi. Kum ijat ham khat ahung che nungin jong angainau le a-itnau hi amang naipoi ti hi mudoh thei jin aumin ahi. Isopi khat ahilou a le icha ham koi ham khat ahung thi teng le, mihem hinkho anat dan hi atepi bei ahi nahi. 2 Samuel bung 18 chang 33 ivet na hile, David achapa Absalom ama dou dinga ahung kipetna, apa dou dinga ahung kipet jouva apa hin dalha a mun choma ajam a, David sepai ho le Absalom kisat dinga ahung um pa, gal a gakon upa, sepai ho ahung nunga, nachapa thitai, Absalom nachapa hichepa chu aum tapoi, athi ahitai ti asei jou nung uva hin, David in ipi asei em, kachang alhah hi tunin isimdoh nom uvin ahi. 2 Samuel bung 18 chang 33. Chuphatnin lengpa chu adipdam behseh jengin, kelkotna phunga indan chung nunga chun akaldoh in akap tai. Ache pumpumin, O kachapa Absalom, kachapa, kachapa Absalom, nang khela kei kathi le iti ham? Vo Absalom, kachapa, kachapa, ti akamin ahi. Thusim hi ivetna hile, Absalom ahung thi a, David lainat dan dan chu, asohte ho, sepaite ho galkon dinga ache a jong hin ipi asei em iti ahile, hiche gollhang chapang pa chu lungnem tah in hin tham uvin tin availhah in ahi. Ahivangin, A sepai te hon ipi ahin bol uvem tia ahile, Absalom chu ahin thapeh uvin ahi. Ahin thapeh uva, thupo mi ho ahunga, lengpa, nachapa Absalom athitai, atipeh uva chun, ipi asei em iti ahile, inchung langa kaldoh in, vo kachapa Absalom, nang khela kei kathi le iti ham, vo kachapa Absalom, Absalom, tin ache pumpum chun ana kap in ahi. Lhansong kido, Pa Thongsei lhansong ajou tengle isimdoh diu ahi. Pa Thongsei athi a chun, insung miten jong ana it mama u hiding ahi. Alhansong ahin, hitihin thuchang alhah uvin ahi. Navanglim belna in, navanglim belna, nasen angkoi le, navanchoi chengin, nang lou munpi vaimon, anglai kabang jou pouve, atiuve. Hiche thugol hi apao lhansong ahi, asun uvin ahi. Kum ni jouvin Pa Thangkhotinlal ahung thi kit e. Insung mite hin a-it mama u hiding ahi. Achanu Lydia Kimneilhing le Alex Seigoulen le insung mite hitihin kachang alhah uvin ahi. Laijon ngai napa laini achom ngai e. Lhaolha silou jeh no, nangailut nampi jal ahi. Nasingsung miten nang ngai lai bang mun namel mu nadin hiche lumsong hi kahin dong uve, atiuvin. Lhansong ahin, ahin sun uvin ahi. Pa Thangkhotinlal athi a chun, anu kah-o chang hitihin asun uvin ahi. Gojang natan kon, chunnu paova nasat, iti laidip kadap ma, kadap am o boi, tin. A-itna ho le laidip damna ho thuchang ho hi, hitihin kachangin, lhan chunga jong hin, ana sundoh uvin ahi. Sopi khat ahung thi, ahilou a le, inam mi khat ahung thi. Inom tah, lainat um tah thuchang ho hi. Ahilou a le, mi bang chun ipi bol am iti ahile, asopi ngaitah khat hetchingna dinga chun la phuh in, la sa uvin ahi. Tunin isopi teniu Pa Thongsei le Pa Thangkhotinlal insung min ageldoh jing nau, suhmil lou nau hi, lhansong kido, hiche hin suhmil lou nau, a-it jing nau, iphondoh nau khat ahi. La choina ho, hung umin, hiche jong jou teng le isah doh, hung kisadoh ding ahi. Hiche jong hi ingaito ahile, insung miten a-itna ho jong athah tah a imudoh nau, igeldoh nau ahi. Thil tampi seisang uvin, Pathen in insung mite umpi jing hen lang. Pathen in adalhah achi achate, tu le chate ho jouse, akim aheina chan uva Pathen in lampi phan pui jing hen lang, lolhinna le vang le phan pe jing tahen ti hi iseidoh nom uvin ahi. Lhansong honna ana nei u hitin, lhansong a kisun ho kahin simdoh le, Pathen henga taona kahin men le, kei phat chan jong hiding ahi. Isopi teniu, Pa Thongsei Haokip le Pa Thangkhotinlal Haokip in, kum phabep masangin eina dalhau ta jongle, insung mite in angailut nau le ageldoh jing nau, hiche lumsong ahin dol hi, pah banga pah jing dingin, tuni keima Pakai lhacha Pastor Seiginmang in, 20 February 2025 nikho hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahongdoh tan ahi. Lhansong a kisun hi simdoh inge kate. Milni umlou Jopa, Thongsei Haokip, 1944 kumin ana pengin, February tarik 2, 2002 in ahinkho ana bei in ahi. Navanglim belna, nasen angkoi le navanchoi chengin, nang lou monpi vaimon ngailai kabang jou pouve. Adopi, aji Tinkim le insung mite. Dated Tuibong District Headquarter, 28 February 2025, kin thempu, Pastor Seiginmang Haokip, Christian Fellowship Church Pastor. Chuteng le chulai a hin, lunglai a cham jing, Thangkhotinlal, alias Thangboi Haokip, Founder, KNF Zogam, January tarik 7, 1977 in ana pengin, February 28, 2004 in aleiset hinkho ana bei in ahi. Laijon ngai, napah lai ni achom ngai e. Thaolha silou jen o, nangailut nampi jal ahi. Nasing sung miten nang ngai lai bangmon, namel a mu din, hiche lumsung hi kahin do uve. Achunnu Kala, Gojang naten kon, chunnu Paova nasap. Iti laidip kadap am, o boi. Adopi, achate, Lydia Kimneilhing, Alex Seigoulen le insung mite. Dated Tuibong District Headquarter, February 28, 2025, kin thempu, Pastor Seiginmang, Christian Fellowship Church Pastor. Hiche chu lhansong ihondoh nau le lhansong a kisun ho isimdoh nau hintin, Pathen henga taona hin nei kate. Pathen jana in ibonchan namit sing unte. Ngailutna dim, khotona dim, kagenthei komu jongle, kakou tengule eina hou jiuva, lungkham lungdonga kaum uva, kakah lai u jongle kipana le nuina phatna eile kit jiu. Hingjing ka Pathen, nikho phat pha neipeh jiuvin namin kathangvah uve. Kum phabep masangin kasopiu, Pa Thongsei le Pa Thangkhotinlal in, insung kho le veng, namsung ana dalha ta jongle Pakai, insung miten angailutna jal u le amil theilou nau, tunin hiche lhansong donna kin gon ho hi kamang thei uvin. Insung miten kin gon ho ana jihdoh uva, ana kihoukhom uva, lolhing ding ham, lolhing lou ding ham ti jong hephalouva ana gon u hijongle, nangma jal a lolhin a um hi kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Tunin Pakai, hiche lumsong hi nangma min theng panin lulhachan kahung doh in, nangin veng jingin lang, insung mite lungmonna hihen lang, hiche lumsong a kimu chana hi thokitna nikho tengle, insung miten nangma angsunga kikima kimu diu kinem puma hinkho mang thei dingin nangma umpina kathumpeh uvin ahi. Meithai chagate Pathen, nang naum e ti kaheuvin namin kathangvah uvin ahi. Milen milalte angsung le vannoi mipi ho angsunga nangin chagate jong natung jin, nadomsang ji ti kaheuvin namin kathangvah uvin ahi. Pa Thongsei le Pa Thangkhotinlal in adalhah insung mite jouse nangma khut in kahin lhan uvin, houbung mipi, khosung mipi, jit le vei a hung hon, kabolpeh theilou, kaseipeh theilou, kapeh theilou, nanga konin lungmonna kathumpeh uvin, nangma Lhagao Theng puihoina kathumpeh uvin, alekha simnau, akhosahnau, akiheina chinchen uva nangman dinpin hin lhonpin tin nakomin kataopeh uvin ahi. Namaicham hung kiloidoh, lungmonna hihen lang, insunga dingin kipana thah hung hihen tin, gimnam tuibunga neisanpeh diuvin nakhut thengin kalhan un ahi. Kakhelna ho jouse ngaidam a phatthei boh dingin, Achungnung Jesu Christa minin kataokhom un ahi. Hiche Pa Thongsei Haokip, chule Pa Thangkhotinlal Haokip, lhansong idoh hi hetkhel jeh le suhkhel jeh a suse subalam le Pathen in ngaidam chang hen lang. Amavang, hiche lhansong kidona chunga hi hengsit man le, ahilou a le, hena sasa suse subalam a le, achung thu a Pathen in atan dingin, keima Pakai lhacha in gahchahna kakoi in ahi. Keima phat ichan chu tante, kakipah e. Lhansong hon ina nei tauvin, tuhin Vahchoi la hung hintin, Vahchoi la hung kisah teng le, hung kisah chai chai le hin, hinjua kana phun chu kana phun khel jep hintin, pahpehna phat hung hintin, amasapen in hilai a tunia, hiche pahpehna hin lamkai ding chu, mi upa, Pa Khaimang tohkhompi, EC hon, pahpehna phat hin nei intin, achai teng le adang chu apenom jousen apeh thei hung hiding ahi. Tun Vahchoi la sa dingin nungah Vahboi Lhingkhomsai ama kana kou nahi. Nachun lungse lungmit kahin galdot e ko. Phat khat teng le o, singsong kima i lenkhom diu. Jalmang hi mei le kanom e, nachunga thil lhung ho kathoh jou poi. Thing peh theilou, song peh theilou, chungmang Pathen thilgon hitante na, lhau lhau pum selou selin o to. Van khopi thengnom a chun, chimsa ngai jing to. Nong leng in lang leiset hin ngai te hi o. Nachun lungse lungmit in kahin galdot e ko. Kipena phat hin tin, abul pen in EC ho hin pin tin, aban teng le pe nom dang um le amahon phat la pe diu vin i kitem le hi. Pahcha in apeh jing lai uvin, pahcha peh phat ahung kichai teng le, insung chanu te phat hung hi ding ahi. Insung chanu te phat nan man diu ve, kitem uvin ahi. Abana phat mang ding hi, pute phat hung hi ding ahitai. Amasapen in hitabang phat pha mantam tah eipeu Pathen kathangvah e. Tuni hi, kei phat jou le, hilai veng sunga, District Headquarter le ESCO mun mama chanu te ho jong phat ahin man pai pai hin tin, kei program chu le, keima family le keiho, kapa a kona chanu ho in jong thil khat kabol nom in, anaote ho chu ahung doh thei ahile, athu ho jong ken ima sei dan dan katin, a program a jong akijih soh kei. Ning hin ahi, thu sei le, phat soh kitah na chi jong le, mi lungneo kihi ti ham, ti ham, isei khel jong tamtah um thei in tin. Chanu hi kei alen pen kahi in, abana nu la Deborah la um in, abana hi, Tinghopa la um in, ahung thei pon, vale to hoi nei sin, la kanaote ni, neote ni um in. Boisi le, Moite ama le, langa hung hon hen lang. Boisi le Moite hung hon hen lang. Kihong themcha cha kadong khom uvin. Chule alhan umna neo khat kabol u toh. Chua chua chun panu hi, insunga chanu te hon pon ve khat kavepeh nom che chun naote ni hin vepeh hon lang. Iti chu sei. Tuni nikho hin, vannoi leiset hin kive le, keinu tabang hi umponte kati nom ahi. Ajeh chu hahsatna le gentheina ho hi tampi tah ahin thoh in, keiho chaga lou tabang in eihin sin uvin, abanin, kanao Thangboi a konin naote ni chaga na hung um kit in. Jongle, athusim ho vang kan sei talou ding ahi e. Hichan chu hintin, nang na chi jing. Insunga hin kin thilpha neo khat kabol nom. Amasapen in ka u teni hung doh hon hen lang. Kimchoihoi nu le pa hung doh hen lang ni ma chi. Na thu chu khat pen pen seipeh na. Ka mounu hi e ama hi, apu khat in seipeh in tin. Aban in, api hin ve pi ni. Tunia hi neiman hilouva, ngailutna jal a hitobang thil ahin bol jeh u hin, keima ho tua kabol ding hile, kei le ka insung miten kahin bol u ahi. Aban le, aban ban hin tol nge. Ana um talou hijongle, Thangboi chate ni, Lydia jong apa lengkha hin dom thei tai. Ama jong hung tin, pon ve khat keima hin ve pi ta. Aban le, apa um talou hijeh chun, Gogo, ama hung hijongle, a u in lah pi tante. Ama hung Delhi a um in ahung pang thei poi, hiche hi Gogo a ding tai. Aban le, pasal lah a neo pen, Kimi le Kamboi hung doh hen le. Ai. Boi na phone se kyo. Chan chu hi intin, insunga, keima in thil tamtah kasei nom in, hijongle phat jong akino in, kasei a, lungngai mang theilou ding, kalunggel ho kaseidoh sang, chan chu hi ngai in kating, kanaote hin neocha khat kasei nom chu, insunga mi unu kihi jeh chun, Tuni hi kamitlhi sosah lou dinga kakitem ahin jong, nei hin neingaithem uvin. Tunia kanao le kapa lhansong kitundoh hi, kanu jong adamsung in ahin o, ipi ham alunggel jat ham khat agal jon ahi inte ti hi kakinepna ahi. Tuni nikho a pat na hi kanu jong chu ho jouse bul adouna hi aban tah ding, hiche songdoh nachunga kahin tem nom e. Ama jong tuni in, la asei bangin Thangboi naote ni jong Pathen lungset in graduate joh hin chai cheh cheh hon tan. A u in jong Pathen jal in, Pathen phattheiboh chang in tohmun ho ahin nei thei tai. Hiche hi hoiya kona Itile Pathen a kon veve ahi. Pathen phatna ho joh hi geldoh ute, mi tamtah vui thei louva tampi um jing lai a. Eiho lhasam le thinglel kihi jongle tunia chu kin ho boina tamtah ho lah a eiboldoh sah pau Pathen thangvahna joh kijoh uhitin, hiche chunga hin Pathen mi ngailutna geldoh in, idinga thilsem bol hen lang thilpha bol hijongle, aboncha hiche song chunga hin ngaidamna nei ute ti hi kahin tepna nom hin tin. Kaseina a chun mi hin ajeh a, kalunggel tampi mang le kaseidoh theilou ama jongle kihethem tin, iti ho jouse chu, ahung khom mipi ho jouse, ingailutna uva hung kalsong ho jouse in, tunia hi Jesu Christa mi ngailutna toh kilhon a hi, ngaidamna a hinkho man chu eia dia galjona loupi pen ahi ti kaseidoh nom e. Chan chu tante. Program a hung kalsong jouse nabonchauvin chanute takhel in salam kahin bol e. Aum talou sa kapau ahin, chule kasopi pau ahin, District Headquarter chule S Khomunnom khosunga um chanute lhomcha cha hijing u jongleng, themkhat khat cha hijongle dongkhom u hitin, insung miten kipana ahilouleh kana maona ato nikho le chanute ahinau pan ilah thei chanin lau hite tin kahung kihoukhom uvin. Tuni nikho in hiche lai kin hin neite insunga aum talou kapau kasopi pau hetjingna ding le mit a mu thei lhansong ahin tondoh u toh lhonin chanute in thilpeh neocha hijongle kahin peh nom uvin. Tuni nikho chan geiya hiche insunga kapa in eidalha jong uleh kanu in eidempeh nalai jeh uvin, ka u teni sangin kanu hung dingdoh intin chanute in thilpehna hin nei uvinge. Kan peh chai uleh keiho phatna chaina hi pai dei tai. Amaho ahung kichai chai uleh, pute phat hung hintin, iga ki request nom u chu phat hi houlim nom hi atam lheh jengin. Pute phat hi Pu Tongkholin in ahin lo chai le Pu Songgin in ahin lo ding akichai teng le LIK ti khat, LIK ten phat ahin thum amaho hung hi kit le. Hiche chu hung kichai le insung mite phat hung hi kit ding ahi jeh chun. Phat mang hon i ki request nom u chu phat hi mandan i thep jep diu ti pa chu i sei uvin tin. Tuhin pute phat la dingin Pu Tongkholin Bohlui ama phat na piuve. Amasan, kitabang phat pha ei musah u. Tunia um talou Pa Tongsei le Pa Thangkhotin, Thangkhotin dan songdon a kin mang thei a, amau hin pui, Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Pute kin a, iti dan a, chapang cha hung ding ham ti hi, mipi lungthim ding ka ding mo. Hijeh chun, pute hina a, phat kahin lahna hi, masan kei hung kisei leng. Ka min ahile Tongkholin ahin, ka pa Khelsei ahin, ka pu ahile Pautong ahin. Tuni um talou Pa Thongsei anu hi, ka pu toh, pu cha hi, ti chu kahin sei doh masat hin tin. Kei a dinga hi, tunia um talou Pa Thongsei anu hi kei a dinga ka ni ahi, ti chu, chomlam pa, pute hina, teng pa la masat nom. Hicheng chu hin tin. Chule, tunia, hiche kin gona hung khom, nu le pa ho, hiuvin. Tunia, ngailu tah a, aphat manlu tah u. Tunia ka tuteu song, ngailutna le geldoh jingna song, tona kin a. Na phat manlu tah u nan peh uva, laiya na hung khom jeh uvin. Na chung cheh uva tunia lai program a hung jousen chung cheh uva kipa thu, pute hina in, na chung cheh uva kipa thu kahin sei e. Teng le, Tunia hung khom nu le pa, u le nao te nahiuvin. Hung khom jouse ka ngailutna le ka jana salam kahin bol kit e. Hitabang thi nung hijongle ka kipana khat. Tuni nikho a um talou Pa Khongsei le Pa Thangkhotin la amani geldohna le ngailutna, insung mite langa kona, aji achate a kona le insung langa kin kona, hitabang program hi hin gongdoh ho jouse chunga jong kipa thu avel vel in kahin sei kit in. Kipa um kasan, thi nung hijongle hitia hi kingailu tah in ti ven. Ka kipah in, tua um talou ho i ngailut u keu hilou a, abana jong adam nalai ho cheng kingailutna le kigelkhoh nau hung hihen lang, i damthei nau kipatna hung hihen lang, i kipah nau hung hi jou tahen ti toh ka ga sei nom in, pute hina dol a sei ding tamtah jong um nan tin, hithei bol hithei jong tamtah um nan tin hijongle, tuni hun phat in tampi hin sei pong katin, bolpeh thei imacha kanei pon hijongle, tuni hin Pa Khongsei ka tupau, ama ngailutna le ama geldohna in thilpeh neocha hijongle, ken jong pute hina dol a kahin pe nom in, hichu aloinun hin lah tin tin, athilpeh ding chu kanun hin choi in tin langa hin. Kahung kipeh chai chai teng le, kei phat ho, keiho phat hichan chu hung hi dan. Hichan chu hin tin, chomcha phat kahin lahna sunga seikhel ahilouleh seilhinglel jong um ding in katahsan in, seikhel um jongle Pathen min in kingaidam in kakipah, kakipah e. Abana houlim dingin Pu Songgin, Songgil, ama phat kahin pe. Tuni hi PC na. Hepoi, ahinla hitabang phat a pute dinmun a ding thei a kam jeh in, chule a hung kalsong ho jouse le pute hinan amasan, namasang uva Pathen min in salam kahin bol in. Thangboi chungchang a houlim thei ka u te ni um tapon. Ka u Demjang ahin, ka u Letthang. Pathen in kei damna eipeh in. Kei aneo pen kahi nai jongle, tua hi sopi keiho hi tamtah ana peng jongle, mi li hin cha le nao chi le bu kana nei uvin. Ka u Demjang hin, ka u Letthang hin, kei hin, Haimang nu, nu chang khat hin. Cha le nao, Thangboi, Hi keiho dinga tupa. Ajo apa chu apau dinga apu ahin, kei hi kasopinu, ka u Kimkim a dinga kei hi Thangboi te som lungman lhunna ding te chu kahi ve. Kasei nom ahin. Hi ngai hamsa khat kan sei. Sao jong in ngaidam ding nang Thangboi thusim neo khat. Tuna kasei lou a le sei ding umlou ding ahi. Thi ni man in la tamtah kasei thei pon. Ijoma hi ahung khangdong a kan kei toh kana um khom in Jalbung a khun. Thu le la ipi jong le kei toh hin kikam gom a. Hinkho na kimang ahi. Hahsat genthei na tu jong le, pu i kati dam tia. Gollhang lho la nom lai a jong chu. Hita chu, sulhai tolhai na kitho kiti le jou kisei pon tin. Jalbung a hita khun um khom. Ani hi, hito chu hahsei pon katin. Hia chu ama jal a hi, Thangboi jal a chu mi jousen kihe pu ti jeng. Hia chu hahsat tua hi, anom anom kila chu kisel sel nauva. Songko thingko a um, Jalbung lhang, Molkon lhang, hoilai lang a ho. Hita chu hinkho na man uva. Hahsa tah a, hinkho na man nung uva. Hita chu jail a jong vang thusim a kisei nan vei tamtah amin. Kei he pu i kati dam ta chu. Thing thing a sa chu hoilang a jong le. Police lang hita chu hoilang tan kei ha ha ni khai. Kani hi mama he la lam ha mi upa lang so lang ma he. Ha don se lou ti le. Angailut mo ahi poi. Ahivang a chu man chu dang thai pi behseh lou. Mi pha ani hin ma. Tia Thangboi in kei hi ijakai ning an sei in. Ta ju gam pao loi thong si ho. Koi ko ta sulhai tolhai na kitho. Hita chu hinkho amaho, lamkai ho deisahna chu kicham ding, kingaidam ding ti kihouna ana nei uva chu kimulim kha ana hiuvin. Hiche lang chu kihahsei pon tin, thalcha khat thum a kai tabang kaga sei ahin, nungsei kimasei lou ding tan tuni nikho a, Mamang le ka u te ho, Kamboi hin, ka la tu te cha te hon, pa le asopi pau. Hitabang abol ho. Mi jousen bol jou lou. Ka u jong. Kei chunga hin anu hi. Ama jong. Jesu a mi le ahinkho tamjo chi tan. Kum 70, 80 nai hui hui jong hi tauve. Hichun man Sijang lum sung adon a hon ahi. Le pau le Thangboi chunga hin kihem intin. Keiho jong. Hiche jet le vei a chate naote kakihou mat lele uvin tuni nikho a ho hi. Kithopi ding dang jong akinei jou pon, muntina pute ho jong chun, bol thei thei kabol uvin hijeh chun, tuni nikho a jong hi keihon jong. Ajou lang jong la kisei nang katin. Hijeh chun jail ho chu kana gong uvin, hijeh chun sum le pai mang ka, akithopi loi jong aum e. Jet le vei a mun chom chom a, Tuinom donga ho, hin Kuki mun donga ho, hin lai donga ho, hoilai lai a ho jong chun, Kolkung donga ho jong chun kithona nei. Kaga seinom khat chu tuni nikho in sung che ti jong leu hen. Thangboi a dinga pute jouse ga kichom sei louvin, songphu te i um uva le, ngaiset louvin, khankho neite jeh chun, songphu te kiti poupou vin, Haokip la lungkhel ati taute na. Alcha khat, tuni nikho in, nam na chiu a nakhon in jate diu, pute ja na um uvam. Nge, kipa me. Hijeh chu, pute dinmun a chu kaga sei ho na. Hijeh chun khankho neite hijeh uva chu, Pathen in damna eipeh uva. Ahing nalai ho, hinkho damna kiti uva kilungtum in hi leiset a ikholjin nau ahi ni. Hijeh chun kei jong kangaito jin Thangboi ti hi. Nasatah in kapuna in, akihou ni vang chu. Hiche kon masang chan a chu Lamka langa koma ihung doh peh ni a pu i kati dam ti nang tutu ahi kati na ti chu. Thil chu mai ta. Chu vangsetna ti dan. Lamkhat na. Gam le nam ngailutna hinkho phal ho chu. Thil tai ti chu ju win jong. Pastor pan seiyin, hichun ama jong. Pathen lungset in seigol in le, Kimneilhing jong, Mamang te nu cha in Pheilin banbin an so in, adam man le graduate chi an chai khan in. Sun la pa nei ahi ti chu ka ga sei nom ahi in, ti chu tuni nikhon ka la a, seikhel bol ti um jong le, adeh in Thangboi, a pau chungchang neocha kan sei ding ahi. Ajeh chu, pute chu akhi pon jong le, ka u toh nong kichen hon ahi, ei lang kichapang nalai ahi. Numei chang khat nei jeh chun, Khaimang pa hi, ijakai a, kin la dong hahsat genthei. Nopsahna kipana tah te ijakai khol le kei ka nem niu. Ama jong hi gamsung namsung dinga hi leader masa loi le mi jahthei tah, Pu Khaijang ho loi kana kivo mai ta chu. Politics a nang ti jong le ta chu khu na manga. MDC ho jong na te nuva. Ya, chakai hi jong le chu, Khosabung constituency a. Ya, i jong hi, Khaimang ho neo nalai in su le tu le. Na kithopi ni va i o jang kulun. O ka masanga tu pa ho loi hin khon la te nga na mang va, khu na mang va hi. A te ka ga si. Chun ama jong vangset um tah a, phat lou changa hung dammo le. Ju kasei bangin, apa chu na kum 2 ham kum 3 ham khat na kilahna hung thu hin mang va. Genthei tah a ka u le mama hin ji nei jong thei lou a. Naote na buipi a, na khukha va na. Tua hi, i vet na le, naote ho cha nunga bol thang thim ta. Ama cha, naote ho chapang cha cha. Ipi a kasei ham tia le. Hahsat genthei na jouse chu amani nu chan tingpi uva na phu uva. Hitabang in, ini khu in hitabang. Na sung hi an gun doh han hi. Kala a tu a be, ahin naote, chate an kithopi ho ka ngaito in, Kimnei Lhing te, ucha ho ahin. Pute hi nan, Gogo le Kimnei Lhing hon jong. Chanu chapan hin sa hon in tin, khonung le, sun le pa hin nei hon hen. Ti chu keima apu pau, lhasam pen, neo jo hi jong le, ka u chunga sun le pa hon ni chung ka ga sei in tin, hichun phat jong kipichil ding ahin, hichun adeh a, ding le khua, hitabang phat pha in ho hi, vannoi leiset i kholjin nau phat chomcha hi, Pathen hi chu ho bou hi, Bible i vet na le chu ho bou hi, leiset a i pen lou, i hin lou, i dam lou chu hi, aum talou hon chu hi abol thei talou va, tuna lhan kido te no alha hon, aum mai le, chunga konin lha hi ven le, alungmong lheh hon inte, ti hi, Thangboi dih dih ka ngaito jin ka lungmin a kilang in, hichun tuni nikho hi, kihon jong ajo lang le, va chomcha hi. Hichun apute ho, Kuki mun langa ho le, hoilai lai hung hon. Ajo le, keiho, adeh a insung che kiti jong le, Linkholal te le, Kaudemnang chapa te le, Kaulethang chapa, Henjalam kin. Bel khat chu khap som ka so uvin, hiche chu hin choi uvin nang chule insunga adang dang, chate nao ton pi thei bol thei nani ho jouse chun choi uvin lai min ahin. Pe khom leu hon phan ti. Nang hung uvo bai, langai, yo pha ni ye chun. Bel hin choi uvin nang chu chu, ja, te som le. Thi se, thi ahi a chu, ju la vana pe thei lou dinga, kan bol u ahin ti ka u le mama ngen hung kila hen nang. Chule, Thangboi a chu Kimneilhing hung la phan te. Come on, come on, Lydia. Kimneilhing. Sila. Hiche hi napa hetjingna na, napu ten thi kapeh u ahin, napa hin na. Ei lo chu kati. Ala tan te na. Non ban na mu tu lo ken ti kamu la. Ni, ke, Aha, nu ta ma. Ka nu ya hung yo. Hung yo lo, ka loinu. Jingbo, jingtao. Jing kilau te ka ti tu e. Yo, pa ni ya tu yo, ni nga le ni bu. One, two, one, two. Ka chai ta. Bol khel jong mai te hin mihem hina phat jouse hitabang nikhom loi ka ga sei chun ka kipah e, chan chu tan tin. Tute in phat chomcha cha, kitup cha cha nahin man jeh uvin, nachung uva kipa thu kahin sei in. Tuhin LIK ho phat hung in tin, abana eina kiginpi diu insung mite phat hung ding ahi. Tun LIK te phat diu ve. Tuni ngaito phat nei hijongle, thi nung sunga jong kigel doh hina, mang louva um thei ding, lhansong lona dinga program hin gu, ka insung mite toh, amun le amol tah a mi ijat hin pui khoma eikimuto sah a phat pha eichan pau pa Pathen thangvahna sangpi pen kape nahi. Phat sot cha khat hin mang nge. Ti chu ka ga tao nahi. Kipa men. Sei ding behseh chu umlou ahin. Tunia hi alangkhat a chu songlo ni kiti ho ahi. Ka pi na pat a kan het dola chu, akidopi nu ham, akidopi pa ham, thusim hi kisei ji a. Hiche thusim a chu ipohnatna, ahilouleh ingaisang chang, igel khoh khoh na ho kisei ji ahi. Tunin hiche ho jouse hi apat in kipan jongle achaina lang isei thei pouvin phamosahna lentah kanei ti tuni tua kon nom ahi. Hichun ahinla, miho jousen hetsau chunga chu tunia vela kaga tahlah kit nom khat chu vang chu kasei thotho ding ahitai. Ipi jeh ham itile, kapu hi Pathen in asem dola chu, mi khat a apensah a, ama adam sunga chu abol thei chan chan ana bol a. Insunga ding, nam sunga dinga thilpha tamtah ana boldoh a, ama hi Pathen thusah dungjuiya chu mihing chu tahsa chu dammo a thi kit ahitai. Kapu thusim a dingin kalung u alhai in Pathen kathangvah e. Chule abana dingin kasopipa kanaopa Thangboi hi, ama hi nampi natong dingin akipedoh in, nam sunga in kihetkhel jeh chun sopi u le nao kah a dingin kihetkhelna ana um jeh chun kitomona ana um tan ahi. Hiche laitah chun vaihom ho, nam sunga dinga thunei vaihom ho chun sopi kinah aphapoi atiuvin, kichamna dingin akouvin, kicham ding dei ahi jeh chun kasopipa hi chamna dingin achen athitai ti chu tunia kakoidoh ahi. Hichan chu tunia dinga houlim kating, aban seidang kating. Hijeh chun ipi jongle, hiche chu mipi ho hetthei dinga kasopipa thi dan chu jangkeiya chomlampi na kakoi chu kaphatchai in kating. Tuhin insung LIK committee ho in jong hiche insung program ahin, kasopite u, kapate u, kanute ho, pute, kanaote u program hin imaipan kithopi jou pouvin phamo kasauvin, hijeh chun tuni hin hitobang program nagon u ahin, keiho in jong insung committee changin, hiche program nagon u hi pha kasauvin kalung u alhai in, kan lungmonpi, kan kipapi le ti vetsahna dingin thil neocha cha presentation kan bol nom uvin, hiche a ding chu committee ho jouse hung dingdoh le chu kipa uvinte. Committee jouse hung ho, agamla diuva jong, tuna na ngah doh ding e. Itin alah diu ham, ajuh ana pi dan ho chu kan ve nei le, akilah di dan hi thum jep jep di dan hi na. Kapu a ding khat kagong uvin, Thangboi a ding khat kagong uvin, tuchan a eidampi u kapi, sotah a dam theina ding le, hichan geiya insung a hin vetkol u chunga kapi chunga lungdam vetsahna in kapi jong ponve khat kavepi nom uvin, hichan chu tah kaga pe diu ahi jeh chun ala dingin nangho hung kigong uvin lang, itin ala diu ham ti chu hung kilah diu chu ti chu committee hon kahin kou uve. Ape ding chu keiho hin ala ding dan chu nangho ahi tante. One, two. Okay. Keiho phat chan chu hin tin, thil kibol jouse a, achaina dingin, loupina Pathen chang hen lang, insung mite jouse a dingin, tuni hi, maban a dingin, lungmonna le kipana soh tahen, kakipah e. Insung mite phat ahung kichai lang teng le, aban hi kipa thuseina, insung bepa in kigunpi u le, kipa um te tuin insung mite phat kahin pe. Kakipah e, Pathen kathangvah e. Hitabang bol doh thei a kaum jeh in, Pa Pathen kathangvah e. U le nao, eingailu a, jet le vei a hung kalsong ho jouse nabonchauvin chibai kabol thei lou jeh in chibai kabol e. Isol lou teitei in tia insung mi jong in kham ahin, kanungsang lang ten jong taona hung manpi uva asei u ahin, ahinla mihem hina tin jou pon hung kap ta. Kapona mama in nao chu ni, akitha, akibol dinga khat ahi. Akap pen kahi tai. Nakipana dinga kibol ahi, kamou le kachan le namol mol in ahi ta. Mihem hina chun, hita, ei lai ta khat. Iden la la thi ding lou. Thil nom ahipoi, ti ni na ngaithem uvin na. Aphat lai nikho ahung kilang in ahile, mihem hina chun kathoh jou pon ahivang, anikhon jong kasei in, kanao hi chamna dinga, chamna dia thi ahin, Pathen in, lhagao jong sotna ding, nampi damna ding kana tin. Hivangin tuni in nampi damna chamna Pathen in ahin pe in, tia kataona Pathen in asangin, tuni in nampi jong adamin, ipi jongle Pathen in, Bible in phulah thu kei kin ahi tin, mihem thilse bol jong chu Pathen in amu in, ima jouse Pathen in amu e, ti hi kaseidoh nom e, tuni a kanao chungchang thu apa, chungchang anu khat sei, King Thangboi chungchang sei masang khat in. Thangboi hi aneo a pen in kalung jong atuh e. Ama hin ilunghan jongle inuisat thei mihem khat ahi. Hiche dungjui chun u le nao jousen angailu in alungset in, akhohsah in, achena chan a min angailu in, kei kangaito nai le, kei cha dinga jong kilom lou kati in, athi ni in, inpi ho in, E nu, nang cha keu thu ahipoi, pun ahi, ati. Ilhem lhem uvin ahile kei jong ati. Min ju le sa ne a, number 4 ne a, thi ding se ni. Kei nao hi, hiche lang chun tin kahung kilhem kit in, hivang a chun tuni a phat sot tah doh jou lou dinga kana um lai a, tuni a, ahung ham, ahung lou ham, apau, Songpa, Nenei Songpa jong eipanpi, ama ichan gei, song chungchang aman eikithopi jin, ama chunga jong kipa thu kasei in, ichan gei a u le nao, Ka inkote, ka nungsang lang ho jong, ngailu tah in eikithopi uvin, jeh le bel a, u le nao eikithopi ho jouse chunga jong kipa thu kasei. Ka tunu jong tuni in, apan eidalha jongle, tehso ham le la jong kasei. Phei ding ban ding asoh in, chiki makhai an lo in, apa ding kha dom thei na hung ta ding Pathen kathangvah in. Ama chunga jong kipa thu kasei in. Tuni a, kei jong hi, Pathen in, athi ding dinmun in ijat ham khat ka um in, ahivangin, hiche kin kabol doh lou jeh a Pathen kahinkho hi hiti kamu jeh in Pathen kathangvah in, kin kabol doh thei jeh a le, avel vel in kipa thu kasei. Hichan gei eipui Pakai Pathen ahi jeh in, Sam in kadah in eipanpi hoiya kona hung ham tin, keiman thinglhang lam kavet. Van le leiset sempa Pakai a kona hung ahi ati hi. Kei insunga dihchanna hung in ahi. Hichun chate naote jong Pathen jal in tun chan in, Kaiminlun le Thangboi in eidalha jongle adang sedam a um jeh in Pathen kathangvah in. Tuni in chanute ho jong akeng neina a chanu chapa nei cheh in um jeh in Pathen kathangvah in. Kagentheina jouse jong tuni in kamin a sang katin, song kidoh doh tan, khat na, aphat dai nikho kagel jeh a chu kakah ahin kei jong kalungmong in tin, hiche hi kakilhepna hitahen ti chu kaseidoh nom ahi. Tunia kachung uva keiho imacha boldoh jou lou te le, koimacha chunga imacha pang thei lou te, Pathen in hichan geiya nalungsung uva thu asei a, eingailu ding le eilungset ding mi hijat nahung uva, sagoh keuva hung jong umlouva, thilpha nabol thei soh kei jeh uvin, Pathen in nachung cheh uva phatthei naboh tauhen ti chu kasei nom ahi e. Ipi ham, kalunggel hi, theisohna le inohbinna lang in inot jeh hin na, kasei ding bang kaseidoh thei hi. Kanao hi Thangboi chungchang ahi, thisoh leu thei kahipoi. Kalhisohna ho jong nei ngailu, apa jong hi langkhat na, akisei bang in ama hin, insunga hin ngai jong in angailu in, ipi ham chomkhat, kiham khat ana mang jeng jongle bul lai in kuman o, ama hi mi jouse, akina akibou um jongle chamna bol thei ahilouleh thilpha bol, u le nao lah a thupha sei thu ahi, chuchu keu hilouvin, houbung sung hi nang lhang sung gam sunga hijongle mi manchah thei tah khat a nam jin, kei hi chapang tabang a nam kahin, naosen um a nam kahin, ama in hinkho ahin lhakhel phat chun, eijong hinkho hahsa tah in kihai mang in ahile, nu le pa hung kigop le, ipi ham u le nao jong kakhom jou pon, nungsang jong kavil jou pon, u le nao chung lungtona jong ima kabol jou pon. Hiche ho jouse hi, tuna hung khom jousen, kalhinlelna jouse jong eingaidam uvin lang, ipi hijongle tunia anao le apa chunga kasei thei chun chu, chuna ama jong ahoulim thei le lou le, kalunggel bang kasei thei talou jeh in, ama jong asei thei thei in sei tahen, kabepa le mama in kakipah e, mipi hijat, tunin ken hiche bol jongle, nangho hijat hin hung kalsong lou hileu chun, alolhing lou kahi ding ahi, tunia kalolhin thei jeh in, mipi hijat nahung kisuhto jeh uvin, mipi jouse chunga avel vel in kipa thu kasei e, kakipah e. Chen chui ta. Masan, mihem thilgon hijongle, tabang tah a, kapa le kanao chungchanga, achaina nikho, kin gon ho, in gon ho, Pathen in eilolhinpi jal uvin, lolhinna phat pha eipeu Pa Pathen, amasan kahin thangvah in, nate lah a hung kalsong tuni kho ngailutna jal a hung kalsong, u le nao, pi le pu, nu le pa, sah le langa hung ho jouse, nabonchauvin chibai kahin bol e, kangailutna jal. Phat hung sot thim tai, songdol la dinga hi phat hung sauna thim pen hingin. In langa program dang um talou di jeh a chu bol di jouse lai kibol le hung sot kha thim ding ahin, ipi jongle, ina kingai thim utin, mi ni ahi kit le. Hichun tuni hin, sei ding, seinom tampi um in, hijongle, detail tah in sei tapong kating, ahinkho thusim an jong sei tapong kating, ajeh chu lekha kijih soh tan na. Chu lekha chu inei soh diu ahi jeh chun, conductor pan jong ahin simdoh tan, tuni hin, kaga seinom chu, kanu in, kapa hin, kanao hin, kapa hung thi jouva, kum 2 jouva, kanao hung thi pai jeh chun, kum 2 kum 3 jou chun, amani lhansong doh ding hi, hatah in aphut pan in, ahivangin, kana nop lou hin. Kabol jou lou jong chu ahi nan, naote ni jong Lydia le Gogo jong neocha cha nalai hin. Ipi le naote ni jong, amani jong hung len deu intin, kho hin ahin het thei diu ahin phat le, ibol di jong le bol naote ti chu kana lhep in. Abanin, an kum 1, kum 2 chu hung khongai in, aha sei in sei kit in. Aha sei laitah chun kadonbutna chu, ikikhet diu hi, che kichai le, kichai soh kei ding tan, phat chomkhat khoi koi nalai utin, mihon lha nasem uva le, tunin jong, keihon jong kabol thei kam kam social work kabol, abanin tuin ka chun, S Khomunnom lang haosapu lamkai nen, lang jousen ava lhau nei le tua hi thi jeng ahi. Nangin abona kei a, so hoi usen kimu talou hin. Min lhan akibol dol chai le don talou a tam hin. Eihon lhan dol louva kum khat le thum vei li vei kasuhtheng u phajo ahi katipin. Kajo lou man chun. Ti chun kana lhem lhem in ahinla. Mi in ama jong hen lam hung hita jeh chun. Lha sei kit jeh chun tukum hi ipi jongle. Thi le thi le man le man. Program khat chu kichai doh lou ahile. Mihem hinkho jong sei thei poi ti chu kagel uva, tu chunga kigong hin, kat jong kibol poi, chutah le mi bol bangin ankong jong kibol jou poi, hijongle, ngailutna jal a, sopi u le nao, pi le pu, nu le pa kikou ho jousen, igel khoh uva, kin khoh tahtah in dalhah uva, hiche, kapa le kanao, amani in ikou khom nau, nukhah pen nikho a, amani ngailutna jal le insung ngailutna jal a nahung kalson chung uva hin, bol thei peh thei imacha kanei pouvin, nahung kalson a Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tahen ti kasei nom hin, phat hung kino tan, mi na keima hi akino mong kahina thu kasei le kakino ji behseh in kasei ding jong, kasei man soh ji pon. Hiche chung chun a chun phat hung gei kit ta le, kiphat lam jong um in, tunia hung kalsong jouse nei ngailutna nahung mo, hung pouvin, phat le nikho nasuhmang ban uva, nanei nagou nan podoh uvin, kapute lang hon jong kanun sei bangin, hung vil uvin kithopina hung peuvin chutah le, mun chom chom a lhan kisem nikhon jong, lhan kisemna jong, theitui a hung pang thei loi, nehthei a hung pang thei loi, cha a hung pang thei loi, atha a hung pang thei loi, chan gei nei ngailutna kagel a le, keiho chan dingin nakilom mo behseh in, nei ngailutnau hi keihon asahna ding ima kanei pouvin, Pathen in ale tamjon phatthei naboh tahen ti kasei nom hin, houbung lang hen lang, khanglai lang, sah le lang a u le nao veng sung hen lang hijongle, alhangpi a tah kahin sei hi, kapute lang hen lang, koi hijongle, achamkim a neilahpeh diu hi, kaga sei nom hin tin, achaina kabepa jong kipa thu seina um nalai ding jeh chun, tampi tah in sei talou in kaphat chan ngang kate, kakipah be, kakipah e, nabonchan phatthei naboh tahen Pathen in. Ama hung kichai chai le, phat khat na le chan taona mang ding, houbung chairman pa, nei kiginpeh diuvin kahin tem in ahi. Kipa umin, program ho achai lam, ma eipui jing Pathen thangvahna eipeuvin, iphat ho hi neokhat hung geisang jep tan. Hijongle ina tou hamham uva, achaina chan gei ina panpi diuvin, mipi ho kahin temin. Amasapen in tuni song kidona a eingailu a hung kalsong ho, nu le pa dol ahin, pi le pu dol ahin, chule, loi le pai ahin, houbung mite ho ahin, nabonchauva, insung mi thakhel in kipa thu kahin sei ahi. Anina, Tuni kin thempu eipanpiu Pastor pa ahin, ama jong aphat ho navah tah a eilopi jiuvin, Jesu min in achunga kipa thu isei uvin ahi. Abana, chule hiche program kigonna hi koima alo lou umpon, pute lang ahin, chule insung mite lang ahin, Jakai houbung lang ahin, program kigong jouse ho hi ilo suh thei kei uvin. Hiche hi igel a le hin, program kilo suh kei louna hi mun dang a jong aumin, ahinla tuni program a hin ilo suh kei thei uvin. Hiche hi Pathen mapui jal ahi ti mu jeh uvin, program ho min chunga lo suh kei jouse chunga Jesu min in kipa thu insung thakhel in kahin sei in ahi. Hichu kipa thu isei nau chomcha hung hin tin, Seilhinglal ahilou le avahnom a jong le insung mite ho akipah thotho uve ti chu, hung khom mipi hon chunga kipa thu kasei jou, kasei khel u um a le, hei um a le, ina gelpi diuvin kahin temin, insunga konin kipa thilpeh ding neokhat kanei nom uvin, hiche hi kahin bol tha peipei diuvin tin, phat hi nungkai jong le laiya kibol lou a le chun bolna ding phat hung um kit lou ding ahi jeh chun, hung bol peipei jing ung kating. Tuni kin thempu a eipanpiu Pastor pa langa hung doh in lang, kabenu in ipi ham achunga thilpha ama dinga eigonpeh u chu hung pedoh le phante. Abana che peipei utin, Pu Tongkholen, Bohlui ama langa hung peh u le phante. Abana Pu Songgin Galbung. Kipa umin thil neocha cha jongle pute hon loupi tah in asanpeh diuvin kitem uvin. Abana Pi Lamneichong, DM Veng. Ala thei um a jongle. Abana Pu Henjalam, Kukimun. Pu Henjalam. Ama ahung jing laiyin, Pu Lulkholam, Kolchung Haosapu. Pu Henjalam, chu abana Pu Lunkholam, Kolchung Haosapu. Chule, Reverend Thangjakap, abana Reverend Thangtinlun, amani hi Pu Thongsei le Pa Thangboi ana vui, athi laiya chu ana vui lim, ana vui a minister ana pang hon ahin, amani jong, achunga jong kipa thilpeh kape nom uvin, insung miten nahung hon a le langa hung peh hon leu chun phante. Reverend Thangjakap Phailen, ala thei khat um a jong lahpeh u le phante. Reverend Thangtinlun, Bethel. Aum a le, ala thei dol hin, i hung lahpeh uvin lang. Aban a che utin, Pu Ngamkholun, Gangpijang. Alahpeh thei um dem? Pu Ngamkholun, Gangpijang. Chule Pa Thongsei, District Headquarter in neipa ahi, ama hi. Ama jong pon khat silpeh nom uvin, Pa Thongsei, District Headquarter. Abana ajou a, naonu vin la eisahpeh u, ala ijakai thil ho eigonpeh u hi, Pa Jeff Akai ahin, ama jong achunga thilpha kibol nom in, hijeh chun aum a le hilanga ihung peh u le phante, Pu Jeff Akai, District Headquarter. Pu Ngam. Kipa thilpeh toh, chule achunga kipa thu seina, ani a hung kinei khom ahin, la hung kisa pen chu, ijakai thil ho jouse hi ama hin ina gontohpeh jeh uva, chunga kipa thu insung miten sei jou lou kiphongin, abana kipa thilpeh inei nom nalaiyin. Tuni la eisahpeh u, Vahchoi la eisahpeh u nungah Vahboilhing Khongsai, ama jong kipa thilpeh neo khat kape nom uvin, insung miten langa hung le chun phante. Nungah Vahboilhing. Kipa umin, ama jong la ngaitah eisahpeh uvin, achunga kipa thu isei uvin. Pu Thongsei Minlou ho jong thil neocha cha kape nom uvin, insung miten. Akhatna, L Seiminthang, son of Thonggin, alahpeh thei um am? Abana Seikhotinthang, son of Khaiho. Bana nakihinpi diuvin, Seiminlen, son of Hemsei. Seiminlen. Abana Alex Seigoulen, son of Thangboi. Bana Benjamin Seimonlal, son of Kamboi. Abana Seiboichon, son of Phaimang. Chu sese chu ipu Thongsei Minlou ho ahi e. Abana Pa Thangboi Minlou hi, Pu Thongsei Minlou mi khat kan sei hei in, Seikhogin, son of Phaithang, alahpeh thei um am? Ama hi gampam a um ahi jeh chun, seida ding kati le, hijongle phondoh in aphai tia chu kahin sei e. L Seilinmang, son of Henlet. Seilinmang. Hiche sese chu Pu Thongsei minlou ho ahin, Pa Thangboi minlou ho, minlou hi mi khat bou ahin. Ama hi Lalgunsim, son of Jangkholin. Lalgunsim, son of Jangkholin. Hichan chu kipa thupeh kapeh thei ho. Hichan chu hung hintin, chule program ho achaina chan geiya, eingailu a hung kalsong jouse in, nei umpi uva, nei umpi uva, nei mankhompi uva, naphat mantam tah ho nahin dalhah uva, hahsa lheh jongle nei kitunpi pi u hi, chu hi, keiho phatna jeh ahipon, nangho mi ngailutna le mi khotona jeh ahi ti hi nachung cheh uva akilangin, nangho jal in Pathen kathangvah uvin, chule nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Chule tua hi hung kikhendoh ding ihi tauvin, insung mi in ajou in kavepa in ahin sei tan, cha le neh thei neo khat khat kabol uvin, hiche hi tui le tui hile, donlou hela koima in lam jon lou ding, hiche cha, chatui ho kabol ho hi kipah tah a nei donpi diuvin nachung cheh uva kahung tauve, seikhel um le kingaidam te, kei phat chan chu tante. Pathen koma taona nei ute. Kakipah uve Pakai, nalungset kidang tah kachang uvin. Kapu, kachapau, Thongsei le Thangboi, Jesu lona dinga kum tampi kahung kigong uvin. Ka program ho pentui a kichai jongle tunin, go le dai a kona boina umlou hela, phat hon eimanchai sah tah jeh uvin, nakoma kipa thu kaphong uvin ahi. In neite nanluidoh cha hi, adon ding ho jouse jong, dinga jong phattheina nangin neipeh uva, hiche molsong kidona hin kingailutna pun cheh cheh a, nagam kahung lhun chan uva khat le khat kingailu a kaum theina dinguvin, kaphat ho hin, phat ho neichaisah kipa thu seiyin, Hatchungnung Pakai Jesu minin katao jouvin ahi. Amen. Kavan choi dong hoi o Thangboi, nachun sel nai nau bang kaka. chun,